Maksymilianie, stałeś się nowym stworzeniem i przeoblekłeś się w Chrystusa, dlatego trzymiesz białą szatę. Niech Twoi bliscy słowem i przykładem pomagają Ci zachować godność dziecka Bożego nieskalaną aż po życie wieczne. Przyjmijcie światło Chrystusa. Podtrzymywanie tego światła powierza się Wam, rodzice i chrzestni, aby Wasze dziecko świecone przez Chrystusa postępowało zawsze jak dziecko światłości, a trwając w wierze mogło wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem z wszystkimi świętymi w niebie. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przeoblekliście się w Chrystusa. Alleluja, alleluja. W dalszym ciągu uczestniczymy we mszy świętej, modląc się w intencjach podanych na wstępie. Dziękuję.